Tuh pagi ini Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pagi ini uh, memantau Perkutut Gentiwo Gentewo Sabdo Nah itu di depan Itu bunyi terus ini. Yang sangkar merah yang ini Nah ini Perkutut Gentewo Sabdo Koleksi saya nah, Itu suaranya besar menggelegar itu uh, setiap pagi sampai sore gitu bunyi terus tapi di uh, Gantangan kadang bunyi kadang enggak gitu. perkututnya katuranggan gentiwasabdo karena ada bulu putih di lehernya dan suaranya uh, besar ulem ngebas uh, ini saya perlihatkan burung perkututnya nih oh ini burung perkututnya oh itu lagi mempeng-mempengnya lagi gacor-gacornya burung berkutut gendewa sabdo itu punya saya yang sangkar merah sangkar merah ini nah ini ini makanannya seperti biasa tetap eh, apa milet juawut ketan hitam tapi di musim hujan ini saya kasih ketan hitam eh, dan ini punya Pak Artono Pak Artono bakalan-bakalan yang ini sangkar hijau kuning ada sangkar coklat ada perkutut saya putih ini dan itu e, latihannya tiap hari seperti ini ini di garasi motor e, latihannya saya setiap hari seperti ini jadi untuk melatih mental burung perkutut itu e, jarak gantang itu sekitar satu satu meter apa ya satu meter sampai satu meter setengah setiap hari seperti ini di garasi ini kalau mau lihat ini e, melatihnya seperti ini saya melatih terkadang uh, ada yang bunyi, ada yang tidak, ada yang uh, rajin bunyi, ada yang tidak rajin bunyi. Ini, ini punya Pak Hartono, beli tetangga saya. Uh, itu cara melatihnya seperti ini. Jarak dengan gantang itu satu meter lain, ada yang setengah meter. Uh, bila mana ada yang uh, bunyi seperti ini dengan jarak uh, semeter meter atas setengah meter itu pertanda burung itu fighter dan uh, tidak takut sama uh, kiri kanan uh, sampingnya burung perkutut tersebut. Jadi harus melatih mental burung perkutut itu seperti ini. Uh, kalau menurut saya pribadi nah itu. Kalau yang uh, masih piye-piye ya kadang duduk, kadang ngerenteng, uh, kadang pedoti. Dan kalau yang udah uh, sudah jadi udah manggung udah lama itu seperti itu itu punya Pak Hartono yang ini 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 namanya bagong ini uh, manggung terus ngajar terus ini namanya itu itu ini yang ini ini yang ini yang saya tunjuk ini itu namanya bagong nah, ini ini jarak gantang seperti ini uh, sekitar setengah meter seperti itu ini Nah, itu itu yang bunyi itu si bejo, si bejo ini. Ini dulunya punya saya, uh, terus saya kasih Pak Hartono yang ini nggak tahu ini juga irama ini. Ini au ketekung ini kalau mau bunyi, tapi ini baru nggak mau bunyi. Yang ini au ketekung. Ini juga bagus ini putih ini, putih. Uh, suaranya juga lokal tapi ternak ada aslinya ternakan ini, tapi suaranya lokal. Suaranya lokal ini juga lokal tapi suaranya terlalu besar terlalu ngebas karena katurangkannya kantong semar jadi besar katurangkanya apa temboloknya jadi untuk memompa apa memompa udara ke paruh itu tidak eh, akan kuat soalnya ibaratnya gembos itu karena temboloknya besar tuh masih bunyi terus ini bagong milik Pak Hartono ini itu yang ini dan beginilah untuk melatih burung perkutut, uh, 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 untuk melatih untuk kegantangan atau lomba seperti ini. Jadi jarak gantang itu ada yang 2 meter, ada yang satu meter, ada yang uh, setengah meter seperti itu tadi. Kalau ini jarak gantang kurang lebih satu meteran ini uh, tiap harinya seperti ini. Jadi kan mental terbentuk dengan sendirinya, uh, mental bisa dibentuk dengan karakter uh, pemiliknya dan bisa dibentuk. Uh, dengan karakter burungnya itu sendiri jadi mental itu bisa bawaan bisa juga dibentuk dengan uh, orangnya atau pemiliknya seperti itu uh, jadi untuk melatih mental itu sangatlah penting untuk uh, menambah kegacoran burung perkutut itu maupun untuk menambah uh, apa, daya faktor atau petarung untuk burung perkutut tersebut oh ini kalau di rumah itu bunyi kalau di rumah itu bunyi tapi kalau di gantangan itu uh, kadang bunyi kadang enggak uh, tapi ya juga pernah juara satu dua kali juga pernah uh, juga sudah banyak ini sertifikatnya sertifikat uh, lakber labras sudah banyak ini ini kejewo ini terlalu birahi oh Wow nah, ini nah, ini selain itu juga Uh, untuk memancing burung perkutut, kita uh, bisa juga disandingkan dengan burung-burung uh, puter, entah itu puter pelung maupun puter, uh, ataupun deruk atau terkuku. Ini ini saya sandingkan dengan puter, ini puternya Pak Hartono, bisa disandingkan dengan puter karena untuk melatih suaranya, puter kan untuk memancing. Uh, Fighter atau memancing suara untuk perkutut agar rajin bunyi ini, ini betul Pertaitan juga catatan juga ini ada oh. suaranya kecil lagi kecil soalnya lagi brodel oh. seperti itu jadi untuk melatih uh, mental burung perkutut itu uh, kadang kan di sini kadang di sini dikasih ini uh, Oh. kadang di luar bisa ada kerek oh. oh. Wah, oh, oh. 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 Nah, seperti itu. Kadang biasanya saya uh, taruh di situ. Nah ini, di sini di tempat ini dengan ketinggian 4 meter. 4 meter jadi standar nasional standar nasional Kalau uh, selain itu kadang saya kerek uh, kurang lebih 3 hari sekali atau 2 hari sekali saya kerek di kerekan ini nah, seperti itu jadi untuk melatih kita harus sabar lah itu jarak gantangan 1 meter 1 meter dulu saya buatnya sama Pak Artono itu 1 meter 1 meter jarak gantangan ya, untuk melatihnya seperti itu nah seperti itu dan tiap hari rutinitas itu uh, melatih sendiri dengan sendirinya. Jadi, faktor burung perkutut itu bisa muncul dengan uh, jarak gantang kurang lebih satu meter, seperti ini: Dapat dapat, dapat dapat, dan pada uh, bunyi semua itu bersaut-sautan dari uh, perkutut satu dengan perkutut yang lainnya. di sini selain dengan burung perkutut gacoran saya uh, koleksi juga dengan burung perkutut katurangan seperti ini seperti ada katok semar ada burung perkutut putih putih lurik dan ada uh, seriwiti di dalam ada masih banyak lagi ada korowelang ada juga uh, wisnu murti dan lain sebagainya nah, ini bisa untuk pancingan juga uh, deruk Uh, uh, jarak gantang seperti ini ada yang uh, setengah meter ada yang 20 cm nah ini. Nah, ini, oh, ini ber crossing crossing saya oh, birahi ini nah ini masih muda-muda ini masih muda-muda nah itu itu yang irama bunyi itu nah, mudah-mudahan mau mau di video nah itu irama itu aw ketekung kalau didengarkan itu suaranya aw ketekung gitu nah, lagi-lagi itu ini tuh ayo bunyi aw ketekung gitu yuk biasanya aw ketekung gitu bunyinya Bunyinya uh, jernih bersih tuh uh, kalau dilihat ya seperti itu dilihat jarak dekat uh, bunyinya jarang-jarang masih takut sama saya mungkin ya sama orang masih takut dan sebentar lagi akan saya keluarkan burung berkutu saya akan saya uh, apa di sini akan saya taruh sini nah, itu bunyi itu ini yang sangkar putih ini yang irama ini menurut saya pribadi loh nggak tahu menurut orang kan beda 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 telinga beda pendengaran dan uh, kesenangan itu kadang yang sulit di situ itu kadang uh, si A menganggap ini irama kadang si B tidak menganggap ini irama seperti itulah karena selera orang sendiri-sendiri dan telinga orang berbeda-beda dan hati orang berbeda-beda begitu nah. ini habis ini saya keluar-keluarkan akan saya jemur habis ini nah itu itu Isnu Murti, Isnu Murti. Sriwiti uh, ini, ini sangkil ini kalau yang penasaran burung perkutut sangkil ada di sini dan beberapa pialanya banyak banget yang terbajang di sini dan masih ada lagi yang di dalam kardus belum saya keluarkan. Ini ini sudah kurang lebih sudah jam hampir jam 8 belum saya buka kerodongnya. Padahal cuaca panas habis ini saya buka akan saya jemur di sini. tapi berhubung saya bangun tidur ya belum sempat untuk mengeluarkan burung perkutut ini ini sambil ini suaranya seperti ini ketek burungnya jelas keteknya jelas jadi perkutut lokal kalau keteknya jelas itu suaranya itu enak didengar perkututnya keteknya jelas tapi kalau ikut irama ya nggak pernah punya nggak pernah dapat nilai soalnya masih banyak ya perkutut lain yang lebih bagus dari perkutut saya begitulah gitu kalah menang kalau di perlombaan itu harus legowo karena banyak perkutut perkutut bagus di uh, selain pun punya kita jadi perkutut perkutut teman-temannya saya maupun teman-teman itu bagus-bagus semua ini crossing lagi bro ini pernah kemarin saya bawa ke tempat teman ke tempat ini itu jatuh jatuh dari ketinggian sekitar 2 meteran dari pohon jadi pohonnya itu uh, patah lah rantingnya patah uh, oh. uh, ini dari teman ini dari teman temanggung daerah temanggung uh. mangkat nah itu itu gentiwo gentiwo lagi bunyi biasanya disaut sama yang sampingnya itu biasanya itu itu juga ngepat suaranya ngepat gentiwo itu juga ngepat Lau ketekung kalau kalau udah ngepat stabil itu bunyinya. Lau ketekung ke ketekung gitu biasanya. Tapi kalau saya ngasih makannya, uh, saya kasih porsil panas, kadang uh, suaranya sepitnya lebih rapat, tidak landai. Karena saya kasih uh, ketan hitamnya agak banyak sedikit, dan saya kasih godem uh, sedikit kemarin itu jadi kan temponya atau apanya sepinya lebih cepat, biasanya lebih landai, lebih slow. Seperti itu. Uh, biasanya, ah, oh, kelau, ketekung, kelau, ketekung. Tapi kalau uh, saya kasih um, milet kiloan, itu bisa landai. Biasanya suaranya seperti itu. Kalau uh, saya kasih yang seperti godem, beras merah atau ketan hitam, itu suaranya, sepitnya itu lebih rapat. Seperti itu. Nih itu kendiwu. Kenapa saya kasih nama Gentiwo karena katurangannya Kendiwu Sabdo itu dari Tuban dari uh, teman saya dari Tuban. Seperti itu. Uh, itu saingan sama Bagong itu. Bagong juga bunyi. Lalu pada bunyi semua Bagong bunyi, yang di dalam itu kendil juga bunyi. Itu kalau kendil spitnya rapat. Yang bunyi di dalam itu itu bagong, itu bagong, itu Tuh. Yes, habis. Ini tak jem, keluar, keluarkan dulu. Uh. Tuh, kalau pagi-pagi bangun tidur mendengarkan perkutut seperti ini kan uh, lebih apa ya? Di hati lebih nyaman, lebih sejuk, uh, lebih... Apa ya, lebih tenang lah, apalagi sama ngopi, sama kerokok, sama nyantai di sini. Tuh. Ini dulu dari Pak Hartono, ini dari silsilahnya itu, dari perkutut Wonosari, dia diambil dari tetangga-tetangga di daerah Wonosari, daerah Indrayanti, daerah Indrayanti dan sekitarnya itu. Jadi dari pesisir pantai selatan. Oke okay, sekian dulu uh, aktivitas dari saya, semoga saja bermanfaat tentang pengulasan atau uh, melatih mental burung perkutut agar supaya uh, tumbuh fighter, agar tambah mentalnya tambah bandel dan lain sebagainya. Uh, salam kumaninya, salam berhayu, salam persahabatan, salam silaturahmi, salam uh, binika tunggal ika dari siapang cemen buruk okay, pula Saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.